Hello my lovely people, this is Gala and welcome to my YouTube channel. My channel name is Acholi Extinct Culture TV. Please subscribe to my YouTube channel and hit on the notification bell to be notified each time I upload my videos. Today I want to bring for you how Acholi people actually prepares their millet grain to make millet flours, and I will bring for you some of the procedures bit by bit. Actually, subscribe, share. This is Acholi culture to the world, and your comment is highly appreciated. And please, please don't forget to subscribe and share my videos to your fellow friend, and let's grow together. Thank you. Man aye kit ma yam con Acholi yubo kwede ki kal eni kilwongo ni curone wek cunge moni ma kidino ci odong i kome-ni oa weng ka dong icuro ityeko ci dong icito ka kworone. Dong wao i cawa me kworone wek apwane ma nongo odong i kome-ni lacol ilwongo ni cucune-ni wek oa ocen odong dong malenge ci dong kicito ka regone. Alokke kuman pien yamo tye ka wire awira, myero ikwo ilok odok ka ma yamo cito iye en aye weko cunge-ni a. Awinyo pe ilwiyo do, lwiyo moni ma kilwiyo-ni. Pe alwiyo lwiyo ma kilwiyo-ni pien yamo tye ma romo kwanyo cung bella-ni omiyo pe alwongo. Oo lwiyo eni Lwiyo en lwongo enoni yamo. kilwongo ki yamo wek oter cung kal-lo cen. Ci be bino. Ci bino ci kwanyo cung kal-li tero cen. Ke po lwiyo-ni. Ma nongo te lokke ni min ocung, min ocung, min ocung bino atero cam ki lutinoni. Man dong wao i cawa me longo bel dong wek yugine acel acel mudong ma pe ocure obine i wiye. Ka dong obino i wiye kite eni dong kikwanyo kidwoko dok cen nino mo doki ma yubo bel tye dok kicuru meno pien i kare-ni watye i kare marac. Ka i kare ma yam con-ni, nongo eni wapito ki gweni, wapito ki gweni wek gweni odong diki dok wanongo i kome ci dong ipyeto apwane mudong manok nok-ki ka dong ipyeto ci dong ikino gin ma cwiny lwongo ni kino bel pien imito kweyine moni ma tye iye matino tino-ni odongo cen. Pe dong ocito i kom kidi, weko ka in dong icamo kwon bel, inongo dong kweyo mo keken dong pe iye, nongo kikino bel-lo maleng, eni aye dong kweyo mudong, weng man dong cam magweno. Apwoyo. I ngeye dong, eni dong nongo tye. Eni dong maleng. Ma dong cito ka regone, dong doko moko kwon kal.